Gente, bienvenido a un nuevo video de Desarmando Suzuki aquí. Quité el piñón de adelante porque estaba como pitoneando el motor cuando lo aceleraban a fondo. Pero entonces puse la campana nueva y seguía pitoneando. Entonces quité el piñón de adelante ahora. Pero el abusador que puso ese piñón allá adelante sin la cuña, ve este piñón viejo. Allí está un piñón nuevo que el pana lo compró. Este ahí viejo. Yo compré el otro, el mismo que este, pero original. Sin la cuña estaba ahí montado. Mira, ve así mismito, ve. Nada más pisado con la arandela de atrás y ya. Entonces cuando tú aceleras a fondo, ¿sabes? Ahí no se mueve, claro, porque no tiene desgaste. Pero a estas revoluciones hace un cacabeleo con la campana. Ve, ahí está metido heavy. Pero cuando tú le pones la cuña, de ahí no se mueve, queda ahí presionado. Pero queda ahí presionado con la arandela. O sea, no se va a mover así con la mano porque está duro. Se va a poner duro cuando lo aprietan. Pero cuando lo aceleran a fondo va a ser cacabeleo. Para que muchos no piensen de desarmar el motor completo. Yo le digo desarmar completo que no hallaba ese problema por ningún lado. Porque arriba está bien, no está fugando ni nada. Y entonces el eje, todo esto está nítido. Le puse esa cajebola nueva ahí. Le cambié los robeles. Estaba malo. Y entonces este era el problema aquí. Hay que comprar la cuña de aquí de cigüeña. Wow. Mire el aparatico nuevo ya para no pasar problema. Se fue desarmado en menos de un segundo, ya ustedes saben. Lo que pasa es que yo estoy solo aquí, entonces se me hace difícil grabar. Pero yo le voy a seguir trayendo un par de contenido ahí. Me van a traer otro motor para desarmarlo enterito. Cambiarle los robeles porque esa caja de bola no quiere salir. Dañé un alicate sacando. Entonces le voy a traer más trucos y más cositas por ahí. Ya ustedes saben. Ya ahí me montó ya. Yo lo apié, voy y lo monté. Este es el piñón original. Ya le monté, le puse la cuña. Mira, otra cuña aquí para ponérsela del lado de la volante que está fea de aquel lado. Está mal tratada. No tiene cuña de este lado, ese era el problema. Mira el piñón viejo, Estaba sin la cuña, ese piñón. Ya vamos a montar ya, falta la tapa, poner esto junto, un chin de silicón. Un chin, porque veo que le ponen un paquetón a la gente, para que se cobren ahí. Está limpiecito y echarle su aceitico, está allí guardado y ya. Mira cómo suena el motorcito ahora. Ya lo terminé de arreglar ya. Yo lo acelero un poquito ahí para que mantuviera, no se apagara. Hay que setearle el carburador. Nada más le falta ver si para de cosita. No lo ceba. Y mira cómo es. No, ahorita acelera más yo no te lo ceba. Wow. Está nítido ya. Ponerle la patica del agua ahora y un par de cositas.